Ok. Mông anai, bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng khăp ayŏng Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta mơguah anai lĕ, jing mơguah hrơi năm. Lơ 16 laih. Yua anŭn tơlơi ta kâo kiăng tơña ih wa ñu. Tui ih ƀuh kơ tơlơi met wa ta hrơi mơgi yơh. Kơ tơlơi anŭn anih ur pơ anih Washington DC, tơlu anih mơkăn dơ̆ng. Hiư̆m pă, adră tui ih ƀuh tơlơi anŭn ur krao anŭn wă. Yuan ñu huĭ mơ̆, ƀôdah hiư̆m ƀơi lĕ. Ayŏng ƀu dơi ta plơi pla ñu tŭ ư mơ̆ hă. Dŏ anih lŏn čar Mi dih, ñu nao gum gôp mơ̆, nao ur pĭt mơ̆, tui ih thâo. Kâo ƀuh lăm snei mơ̆. Lăm met wa, ayŏng amai adơi dŏ čar Mi dih. Ta ƀuh ñu phat kiên. Ñu nao gum gôp yơh. Tui si ta ƀuh. Ƀiădah lĕ, với điều kiện snei Yuan anai. Kâo mŭt ñu lač kâo. Đa lĕ ñu lač, lŏm tui ƀiă deh, tui ñu lač. Nao, kâo ti lŏm dŏ Congress, ti kŭt kŭn. Snăn, ti ba jơ̆ng tui pô lĕ dŭt khua lĕ, tui, anăn. Ñu lač snăn. Ta mĭn dŭt khua. Ƀiă deh kamera anăn. Gơ̆, ti gơ̆ tăm yơh anai. Gơ̆ nao yơh. Si ngă kâo nao. Jing lĕ ñu pia. Bruă anai bruă drei yơh, ƀu yơh, tơlơi čŏk anăn. Drei jing nao yơh. Yơh leh. Gum khua. Snăn dŏ ayŏng dŏ ton lĕ kơ ñu snăn mơ̆. Tơm đi tui tha, tơm sa lăk, dŏ mơ̆, dŏ nao, dŏ nao. Nao yơh, kâo lač. Nao lĕ ti Việt Nam dih. Dŏ djai, dŏ djai, kâo lač. Dŏ djai. Prăng lĕ kâo plŏk Mi Prăng. Tơdah arăng kra, tơdah arăng tơ̆ng, sĕ sin mĕ djai ung nao kâo lač. Tơblư̆, ñu nao iâu mtao, mtao kra. Kâo blư̆, kâo blư̆ mă, blư̆. Nao sơ̆ blư̆, mtao blư̆ pĭt. Ñu pĭt hĕ. Yơh, yơh. Nao dŏ blư̆, mtao blư̆ mă, ñu pĭt hĕ. Nao dŏ mtao, mtao phat đi arăng. Ñu pĭt hĕ. Nao, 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 nao. Mtao anai yơh, mtao lĕ ƀu mă lĕ yơh, anai djai ung anai. Ƀu lĕ hĕ ƀu đi ñu. Nao. Yơh, snăn mơ̆n anai. Snăn kâo năm mươi đi, čar sa pĭt. Kâo nao anai. Yơh leh. Kâo nao. Leh anăn ih lăng ti Việt Nam tui anai. Si ngă ñu ti Việt Nam. Phung ñu mă. Phung ñu mă, adôk jăm mă, ñu mă lĕ, mă, ñu lĕ. Ƀiădah ƀing ta ñu čang ngă čăk phung ƀing lač. Snăn lĕ. Ƀing ih lač kơ ƀing Amrik nao dlăng nao mă ñu, ngă ñu brei. Ih ƀuh yơh, FBI. Chứng tỏ ih ƀu kơ ƀuh. Snăn ñu ƀuh yơh. Ơ lah. Mơ̆ ta ih djai ñu anăn lĕ, ih hmâo bằng chứng, hmâo bằng chứng ih ƀu djai. Nao ñu anăn ih ƀuh yơh. Nao, snăn. Yơh lah. Leh hrơi anai ƀu ƀuh dơ̆ng. Snăn Amrik lĕ kâo srăng ba thang ba ling Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm anăn ih dlăng tŏk leh hlăm. Leh hlăm ñu pia, ih gah tŭ thâo ba sĕ. Yua mơ̆ lah sĕ lah. Ih ƀuh leh ƀuh yơh. Anăn yơh. Thế giới thâo dih anai. Yơh leh. Ƀiădah ƀing gôp tin tŭ thâo ih ƀuh. Hrơi anai Amrik nao ba thang. Nao, tŏk leh ƀai. Sĕ sĕ leh. Anăn yơh jih jang ta klei ñu nao ung. Drei ƀuh sa klei ngă mơ̆. Drei ƀu mơ̆ng kơ la čang mơ̆ng kra drei. Thâo jih jang ta čang mơ̆ng kra. Anăn tui si mơ̆ ƀuh. Tŏ hơ̆t tŏ hơ̆t yơh. Yơh leh. Yơh, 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 yơh. Ok. Snăn. Bơni ih lu kơ abih bang ayŏng adơi, plơi pla ih hmư̆ leh, wa ih Thanh ñu mơdah kơ tơlơi ră ruai. Tui ta dŏ, kơsem dlăng ră anai, anăn ai ñu tui, kâo kiăng tơña ih ƀiă, ih đăp brơi kơ ană ƀuôn sang ta, kơ tơlơi hmư̆, kơ tơlơi ră ruai anai. Tui ih mĭn Mi pia tơhan hlơi ñu kiăng blah lĕ. Ñu kiăng blah Trung Quốc hă, ƀôdah kiăng blah Yuan hă, hlơi lĕ, tui ih thâo. Dŏ anăn ñu pia đi čar wa. Đi čar, snăn wăt cộng sản wăt Mi. Ƀiădah lŏn lŏn mnêč Mi lĕ, ñu pia lŏn klin ñu mâo yơh. Mnêč ñu lĕ, brei ƀuh hlăm brei lĕ, msĕ si ƀing iâu lač. Amĭ ama kâo ñu pia ƀuôn Niêng lah. Ƀuôn Ki, ƀuôn Ki, ƀuôn Mastan. Nao. Ñu lač snei. Pap mñai lĕ ih ƀuôn dai ah. Amĭ ama, amĭ khua ah, ñu lač ƀing iâu ah. Arăng iâu dŏ, ai kơ deng, pap hai. Không Việt Nam, Việt Nam tê mà. Pap hai, tao ñu ƀing iâu dai. Pap mñai lĕ ih ñu lač, mnêč cách mạng lĕ. Ih mơ̆ ƀuh ƀuôn lŏn dai. Čuh pĕ păng pŭt klei ih dŏ păng pŭt ai. Đơ đơ ih rŭng đơ si păng pŭt. Đơ mơ̆ng ñu ngă ih thâo yơh. Yơh, yơh. Ih thâo yơh, pơnăn yơh ih yơh. Snăn mơ̆ pap mñai lĕ ih ñu lač ih mă brô lah. Yă ih kâo lač ih mă ih phung ƀuôn sang mơ̆ yơh. yôm anăp. Snăn mơ̆n ƀơi anai. Mơneč Amrik Cộng sản ñu hmâo tăm. Ih ƀuh yơh. Bi ih kơtlang. Ñu laĭ mă ngăn, mă ngăn. Brơi mă, brơi mă ƀu kơ ñu kiăng. Brơi pŭk sat ih prăk, ih ƀuh yơh. Lĕ, anŭn jing quân sự ih brơi mă đĭ ih pơsŏ, brơi. Brơi mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ih pơsŏ brơi mă. Ih dêh brơi mă ƀu ƀuh brơi mă, ƀu ƀuh brơi mă, brơi mă ƀu ƀuh anai. Tŭ klâo ngăn, ngăn păn, klâo ngăn ƀuh. Brơi yơh, pŭk sa tỉ ƀiădah hŏk sa boh. Ih ƀuh yơh, pŭk dua boh pŭk tỉ, tăm mă brơi mă mâo lĕ čan. Ih ƀuh yơh. Bi brơi anŭn lĕ, sa, brơi ñu pia, bi mă kinh tế hŏk prăk mă, brơi mă. Ñu pia rơ̆k brơi. Dua, ĕp mì sŏk, ĕp lĕ bom. Klâo lĕ, ñu pia dŏ tơlơi brơi jing msĕ si tơlơi ƀuh anŭn. Khoa học công nghệ dŏ kỹ thuật hiện đại anai. Thâo yơh. Ñu brơi klâo mơta. Ti anai lĕ, brơi Yuan ngă klâo mơta mơ̆n. Amrô sa lĕ, về mặt tôn giáo, ta ñu ôh lĕ đaŏ. Kơ tơdang ăt lăp mă kơ ñu. Amrô dua lĕ nhân quyền vi phạm nhân quyền. Amrô klâo lĕ bản địa. Yơh, yơh. Tiga, ih ƀuh yơh. Ăt klâo mơ̆n, ñu klâo kơ Mi klâo mơ̆n Mi brơi. Ƀơi ñu, ƀơi Mi klâo ƀơi ñu si, ñu srăng Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Anŭn kơ klâo ta, ƀơi ñu dua. Sa, dua lĕ, anŭn jing ƀơi ƀuh mă ai, kơ đaŏ brơi, brơi, ih ƀuh srăng. Ih dêh, pia dŏ sân sự, dŏ yang ƀuôn anŭn. Đơi ñu brơi. Yang anai ih dêh năm kơ blah, kơ ih dêh mă kơ. Ih brơi anŭn. Satu boh ñu brơi mă, sa boh akan ñu brơi, ñu brơi mă, ñu brơi. Anŭn kơ sa. Dua lĕ, ih dêh plĕ bom, tao tuan, ñu ƀu brơi yơh. Či ih thâo ñu ƀu brơi. Yuan klin anai lĕ, ñu nao brơi. Ukraine ƀu čŏk ƀu hia. Ƀu brơi lĕ. Ĕp mì sŏk kang ñu ƀu brơi. Ih ƀuh yơh. Anŭn ih ƀuh yơh lĕ Mi plư ñu. Yơh lah. Bi dua dŏ mă tui tŏ ih lĕ. Či ngă klei kơ Amrik. Lŏ hrơi ba ti Việt Nam. Ti Philippines khăng lĕ. Ti Nhật Bản, Okinawa khăng lĕ. Nam Triều Tiên khăng lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ti Việt Nam. Si ñu čang, ñu čang blah Việt Nam hă, amâo dah ñu čang. Snăn, dŏ anŭn, ih kâo lŏ hŏk mơ̆n đơ̆ng ñu. Dah lĕ Trung Quốc thâo mơ̆ yơh. Dah lĕ Việt Nam thâo mơ̆ yơh. Hlăm dua čar, ñu kâo ti kăt sa boh čar. Ñu srăng kâo tĕk čang ngă hlăm dua čar, sa boh čar ñu srăng. Hlâo dêh ñu sum băk. Kâo ƀuh snăn mơ̆. Ok. Snăn. Ok. Yơh, yơh, kơ tơlơi em ruă ruê kơ tơlơi anai, anai sĭt nik ƀing Yuan anai, ñu ƀu thâo lu, ƀu thâo mơneč ôh kơ tơlơi Mi ngă kơ ñu. Ñu pơmĭn lăng arăng brơi ñu dih yơh. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi, tơlơi arăng phiăn, arăng brơi ñu khŏm thực hiện kơ bộ luật kơ nhân quyền mơ̆n. Ñu lĕ pih păng blung hlâo tui Joe Biden ñu hmâo trŭn ƀơi anih Hà Nội, ta hmư̆ ñu lĕ hiư̆m pă. Blung hlâo ñu pơdah kơ vấn đề kơ nhân quyền tăm yơh. Nhân quyền lĕ ƀu djơ̆ riêng hơčâo ñu, ñu lĕ trong nước Việt Nam yêu cầu Việt Nam, trong nước Mỹ và yêu cầu người dân Mỹ yêu cầu Việt Nam phải thực hiện bộ luật nhân quyền. Anŭn lĕ nhân quyền trên hết toàn thế giới, các quốc gia. Anŭn yơh. Hmâo nhân quyền kah tui kinh tế, thâo đĭ pia ra nhân tui ñu pơdah anŭn lĕ. Laih dơ̆ng hăng tŏ mơ̆ng anai pơ anăp, tui ta ƀuh. Mă ai ñu dŏ 3 blan mơ̆ng anai tháng 12. Ñu kiăng brơi prăk 11 tỷ, laih tơdih pơ tơm pô. Mơ̆ng tháng 12 anai lĕ, tơdah Việt Nam lĕ ñu thực hiện kơ bộ luật về nhân quyền và tôn giáo có thể arăng cung cấp pơ ñu prăk 11 tỷ răm hơi ôh. Ƀu tơdah mơ̆ng 3 blan anai mơ̆ ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật anai lĕ hiư̆m pă. Mi brơi mă kơ ñu. Mi chưa chắc mă brơi kơ ñu ôh. Yua anŭn anai ta ƀuh ră anai mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang ta hă anai ta ƀuh dŏ pơ Mi dih. Anŭn anai arăng lĕ ană ƀôn sang ta khủng bố, ôh krao. Yua hơget Mi ƀu mă ôh. Mi plei ủng hộ cho tơ̆ng lĕ. Chính thức Việt Nam hă anai là vi phạm nghiêm trọng các bộ luật nhân quyền. Những người bộ luật ñu iâu anŭn mơ̆ng Ski. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn người dân bản địa ñu ƀu chấp thuận ôh. Tơ anŭn ta ƀuh lu mơ̆ng ayŏng adơi ta hă anai lĕ. Wơ̆t dŏ čar Mi dŏ đing ta, ta, ta lĕ hă anai. Đa lĕ khủng bố, đa lĕ ƀu djơ̆ khủng bố, đa lĕ ta đaŏ ta ƀu dưi pơdjai arăng ôh. Ih ƀuh ñu brơi pơ Mi, đa nao, ih lăng hrơi mơ̆ng ki, đa nao, đa ƀu nao ôh. Yua kơ kâo ñu lĕ kâo, mă, ta tơ hiăp lu mơ̆ ƀing čar tơngao dih, ñu lĕ anŭn hăk lah bruă ñu anŭn mơi ƀu nao ôh, bruă mơi kơ mơi nao. Tui hăng ƀing dŏ pơ Mi ñu hiăp tơ anŭn hiư̆m pă ih mĭn wa ñu. Ñu thâo khăp lŏn čar mơ̆ tơ anŭn. Kâo dŏ pơmĭn kơ tơlơi hiăp anŭn. Ta čăp čŏk ôh. Ta mơ̆ kâo yơh čăp ôh. Dŏ 11 tháng 6 ôh. Tŏ kâo yơh či mŭt kâo yơh. Anai ƀu dih. Soh kơ dih, djŏ kơ dih. Ih dih jar dih, djŏ jar dih kâo čŏk sang krăn dih. Ta dih kơ dih. Dih yang ta mơ̆ plei dih kơ dih. Bơ ih lĕ, ih mơ̆ nao ƀuh kơ kâo, ih mơ̆ mơ̆ păn dih. Ta kơ mơ̆ plei dih ih ăt. Djŏ yơh. Bơ ih jăm tŏ. Djŏ yơh. Djŏ yơh. Snăn bi jar kơ năm ñă. Ƀing mơ̆ng srăk ñu nao ƀĕ. Tơdah kâo mơ̆ plei dih kâo mơ̆, kâo pĕ tui lah. Ih nao ƀuh, ih kâo gê, mơ̆ ta ih ñă klei, drei ngă ƀĕ, anŭn mơ̆ lu ih kâo. Anŭn yơh. Ƀĕ tơdah ih tui jăm tŏ anŭn. Tức là tơdah soh kơ dih, djŏ kơ dih, ih jing. Lŏ mơ̆ mrô. Jing đuaĭ đač jing. Mơ̆ lŏ mơ̆ mrô jing. Snăn lah. Ok. Jing klei anŭn. Ñu pia Aê Diê sĕ si năng, năng trăk pia, ñu plŏk, sĕ si čŏk lăp sĕ si ai mă. Snăn. Sa lĕ yơh leh, ih lĕ tơ anŭn, pih pang bruă anai dơ̆ng. Ñu hmâo ruai pơ kâo. Ƀing ñu ur đuč lah ñu lĕ anŭn. Lĕ tah hmâo tơlơi rơngai ăt tơm ƀing djă bruă đưm mơ̆n ñu lĕ. Ƀing đưm tih arăng hmâo djă arăng brơi hrăm ar djăp leh tơ ñu ñu lĕ. Ƀing gơ̆ ur đuč. Anai ñu ană ƀôn sang ta anai ta tui hăng ƀing dah bruă, ih tui hăng ƀing tơ hmâo hră đưm tih. Tui ih thâo. Yua lĕ dŏ anŭn drei ƀuh ih kâo gĭt siam ih mơ̆ wai. Ih mơ̆. Si kâo pia ih snei. Lu lu lai. Leh ñu gĭt krư̆ năm hai tám năm. Kâo lĕ si lĕ mă suan. Kâo ñu lu ƀuh ñu ƀuh kâo ñu tê. Dŏ. Kâo lĕ lu ñu ƀuh ñu si lĕ mă. Ƀuh sa ƀuh dua lĕ ih. Mơi dŏ pơ sa pă. Wa ih sai, hăk ih sai, năm yang tơm tiang. Gơ̆ čang hơdip ih lĕ anai lah. Ih mă, ƀuh yơh. Đang lăp ih yơh. Pă mă ih ñu lĕ ngă drao yơh. Ƀuh yơh. Snăn ñu lĕ či jang bruă anŭn lĕ leh ñu hŏng. Lĕ leh leh. Lĕ leh leh ñu lĕ. Ƀu lĕ yơh ƀu kăng yơh lĕ yơh leh. Ƀiădah kơ lăng tơ mă Covid ñu anai. Năm 2010, 2012, 2015. 2020 kơ pơlai. Tŭ arăng čăm djai drei, arăng ngă ih drao drei, sa kơ đuaĭ, dah tŭ arăng djai yơh. Lĕ truh hĕ 2023 anai kơ pô, anŭn kơ drao, drao anai. Lĕ pô, Yuan laĭ vừa ăn cắp vừa la làng, ñu tui Yuan hă. Ƀing ñu laĭ Yuan laĭ, ñu kơ laĭ laĭ, ñu pô yơh, ƀing ñu yơh, kơ laĭ pô yơh. Anŭn yơh. Laĭ anŭn jing jang laĭ. Drei ƀuh, tơdah mơ̆ hmâo ôh, dŏ bruă mơ̆ anai, mơ̆ hmâo lu. Yơh leh. Mơ̆ hmâo pô lu. Tơdah mơ̆ hmâo ôh bruă mơ̆ anai anŭn, sĕ mơ̆ anai kơ čuôn gah ai truh, sa ai ƀơ̆ng ƀăt. Yuan laĭ kơ mơ̆ anai jing leh. Lăng, ih ƀuh yơh, ih năng Yuan, Yuan ƀu pơdai, Yuan laĭ. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, 2004, 2008. Wŭ anŭn ñu dŏ mơ̆n dih mơ̆ đĭ đa. Pơrăng tơl anai. Anŭn yơh. Ƀiădah truh kơ năm 2008. Ñu laĭ. Ƀing djai mơnuih. Sa Yuan laĭ không gớm tay. Ñu không gớm tay. Tức là mơ̆ lŏ gơ̆m djai ngă. Yơh lah. Ñu ngă ñu djai năm. Ih ƀuh yơh. Nah. Ñu pia Yuan laĭ, nứt leo tháng mới, kâo laĭ kơ ih hŏng tơlơi anai. Hŏng tơlơi đăp, hŏng tơlơi jăk, hŏng tơlơi ôn hòa, ñu pia yơh. Brơi ih tôn trọng kâo ñu pô lăn, ih pap kâo ih hŏng ih juăt, ih mơ̆ mơ̆. Anai kâo ngă ih anai, tức là ngă anai lĕ kâo brơi ră pŭ. Anai jing kâo ngă tal sa anai. Ăt tal dua, tal klâo, tal pă, tal. Khi nào ñu pia cộng đồng quốc tế ñu can thiệp, ñu nhảy vào cái thực trạng tồn tại, yơh mơ̆. Snăn yơh mă hlâo dih. Anŭn jing tơ Yuan laĭ, ih ƀuh yơh, Yuan laĭ. Tơ hlâo ih năng mă jăk biă. Hrơi anai, ñu laĭ si ngă, mất nhân tính, liều lĩnh. Ih ƀuh yơh, mất nhân tính. Jing jang ƀai ngă, ñu luă, kiềm chế. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn, jing năng lĕ, ñu laĭ, ƀiădah ih mơ̆ mơ̆ ñu ngă. Ñu jang rŏng lăn thâo. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi ngă anai tơdah diñu thâo. Miên ƀuh lăm tuôn. Mơ̆ng diñu đuaĭ, ya bruă diñu đuaĭ, đuaĭ arăng tiăp biên giới. Ya tơlơi diñu đuaĭ, đuaĭ čang čang ñu. Anŭn yơh. Ñu khăp ƀu yơh. Mơ̆ huĭ ôh, tui si kâo ta kơ čar Mi. Ñu yơh mơnuih rơpăt ñu. Kâo nao ur kơ mơnuih ñu rơpăt ñu. Sĕ si ƀă. Kâo tuyên ñu ih ƀuh yơh. Yơh, yơh. Ñu tuyên. Tơlơi ñu ngă, ñu tuyên ñu khăp ƀu. Ƀiădah si tơlơi thâo lui ñu tơlơi ƀu yơh. Ană ƀôn sang tơlơi, anai yơh. Jing ngă lăn ngă lai, ngă tŭ ngă hma. čuh pưk sang ñu glŏm mơ̆ ñu ngă yơh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah tơlơi bruă ñu ngă mơ̆ ƀu ƀiădah mơ̆ ƀuh bruă ñu ngă yơh mơ̆ ƀuh yơh. Yơh mơ̆. Yơh lah. Snăn yơh. Anai lĕ lŏ wĭt hĕ. Ñu tăm hă. Ñu tăm sĕ tŏ kơtơr prô kơtra yơh. Anŭn yơh. Phung mơnao anŭn hiăp kơtơr prô kơtra. Ñu tăm nao hŭn kơ anai hŭn kơ anŭn. Čang ƀing Yuan lač ƀi rai. Čang ƀing Tơk čang ƀi rai. Čang mă ñu mơnuih ngă anŭn ngă ayŏng khua. Sĭt hŏ jing lĕ. Mă ih glen, mă ih mŭt pô ngă, ngă bruă anŭn čang brơi lŏ djai. Lač ƀi rai. Ih ƀuh yơh. Ñu jing bruă, ñu jing. Jing ôh lah. Ih ƀuh yơh. Snăn rơnŭk rơnŭk ƀuh mă. Nao mŭt tơ ñu pih păng bruă anŭn ƀu gui ôh. Phung gui pô ngă anŭn. Ƀuh yơh. Ƀiădah bruă ñu ngă pô ngă ôh. Yơh, yơh. Ƀiădah tơ jing kơ kru, čang yơh mă. Tlaih brơi jing kơ Yuan. Yơh, yơh. Yua anŭn bơni ih lu wa ñu hlâo ƀing mông laih mơ̆ng mơnit mông ta ruă ruê dơ̆ng guah hrơi năm anai jing lơ 16. Hrơi anai yơh, anai ñu hrơi anai mơguah anai ta ñu dŏ pĕt mơgi kah, tlam. Ta wơ̆t ih wơ̆t kâo ta kơsem dlăng ta ñu ayŏng adơi met wa ta nao pơ čar Mi dih. Hmâo ayŏng ƀing ayŏng Nhŭp, ƀing ayŏng Klưn mơ̆n nao. Anai ayŏng Nhŭp hơnai ruă tơngan ƀu dưi nao ôh, hmâo ƀing ayŏng Klưn dơ̆ng nao, lu mơnuih pơkŏn nao dơ̆ng. Thông tin ta lu mơ̆ng anai pơ anăp. Tŏ mơ̆ hrơi pơgi, anai ta hmâo yơh, tơlơi pơhing phrâo ta. Rơkâo bơni ih lu, ih dih rơmpit, rơmpit hiam hŏ. Hmâo mơ̆ng rui dong, bye.